Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Al Haji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Dan bila ada yang sakit, semoga lekas diberi kesehatan dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, rezeki yang lapang, keselamatan, dan ilmu yang berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, sambil berselawat di dalam hati, agar semoga apa yang kita dapatkan dalam video ini menjadi ilmu yang berkah untuk kita semua. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Iya. Yang tidak tahu bahasa Bugis, angkat tangan. Oh, ndak ada. Oh, gimana mau? Terus sampai mana? Insya Allah. Engka tema, kalau bahasa Indonesianya itu menjadikan Isra Mi'raj ini sebagai sarana untuk merefleksikan diri. Istilahnya bagaimana kita mengintrospeksi diri untuk menjadi hamba yang lebih baik. Jadi, iyako ipabbicara Ogi i, meloki mala iya acaraewe laleng untuk pada kapesa iya aleta. Sarekkoammengngi nawedding to mancaji ata iya weddingnge madeceng ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyaro sitongenna akkatta. Tapi de'na magampang. Magampang ipauronna, tapi susah untuk kita capai itu. Tapi mudah-mudahan dimudahkan. Saya akan menggunakan bahasa yang semudah mungkin, sesimpel mungkin untuk kita bisa nanti mudah-mudahan mudah dipahami. Tabe, maki. Peristiwa Isra dan Mi'raj, dua aga-aga itu tidak sama. Cuma marepa'mi dipaccaramai ko to maccarama tu, itu makkedami Isra dan Mi'raj. Padahal Isra dengan Mi'raj dua aga-aga siliang ladde. Nasaba engka tu Nabi laipa Isra, tapi dia tidak Mi'raj. Engka to Nabi Mi'raj, tapi tidak Isra. Iyako makkeda Isra berarti allalengeng okko lino. Iyako makkeda Mi'raj berarti okko lino lokko langi'e. Itu sisala. Jadi Nabi yang diisrakan, ipallaleng okko lino, itu termasuk Nabi Musa. Tapi Nabi yang dimi'rajkan, tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Apa itu Nabi Isa langsung diangkat ke langit. De' to sini pallaleng. Tapi langsung yakka menre ko langi'e. Makanya dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iya Nabi Musa, wettunna ibawa lokko negeri Madian, itu diisrakan, tapi dia tidak mi'raj. Nasaba iya ko melo i mallaleng te secara normal, nulle melo siuleng, sitengnga uleng nalalengi. Tapi dia hanya melewati dengan setengah malam. Jadi, iya Isra'e, semua ulama, sininna tau panritata, sepakat maneng makkada itu peristiwa nyata. Nasaba engka walli mulle molai. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, termasuk gurutta Saadat Sengkang, Kiai Haji Asad, yang kita tadi bacakan Fatihah. Magi wissengi nasaba engka salah siddinna yang masih mendapati gurutta, istilahnya, tomatoanna, yang orang tuanya itu yang ceritakan di Kolaka Utara. Jadi naceritang makkeda, iyaro gurutta Saadat naruntu okko Ka'bah e mattawafa. Na padahal wettunna melo jokka kloterna Sengkang, kloter terakhir. Na de najokka gurutta, na de nagaga kloter ri monrinna. Tapi wettunna lao mattawafa, naruntui gurutta mattawafa okko Ka'bah e. Sehingga de to namparangi, nitaitaimi. Makkeda, nulle ro padami. Sisenna hari kedua naruntu si. Hari ketiga naruntu si. Makkeda, ina gurutta tonga je iya. Apa de paga talipo wettu ero. Makkeda gurutta tongang iya. Tapi makkeda pekkoro carana nengka lakko mai na de naga kloter ri monrinna. Na manessa de nalao alena mabbaca doa palapasang okko Sengkang, na de nalao alena. Magi nengka lokko na, niga nasibawa jokka na tattutu ni penerbangangnge makkedai. Ai, iya pe ku gurutta, meka tes. Jadi engka ciccinna, cicci pero seulaweng. Nauludung iyaro ciccingnge nappa nale gurutta, napampeang pa naruntu ko Ka'bah mattawafa, napampeang kadang ke cicci tala. Iyaro gurutta nala nappa napasang okko limanna. Nappa nalanjutkan tawafana. Rewa mani pole Makkah, nappa makkutana ko keluargana, ko Belawa makkeda, "Menre'gi Mekka gurutta Saada?" Nasa, "Hade. Tuli engka mui mappangaji wenni Juma ko masigi." Nasa, "Laba itu ciccikku." Tappa iyaro napau nasa, "Laba itu ciccikku." Engka nasa tau lao runtu ko Mekka pada sisa gurutta. Persis nasa, nulle ro naseng keluargana atau silessurenna ro atau aganna. Tapi makkeda de, meka molli i gurutta syukuran haji. Sebab pole Mekka nasa to manre syukuru, gurutta yolli. Panneng-panneng ka wettunna. Meka naseng tanaiwi. Sisenna nolli gurutta, nappai no pole okkoro kendaraangnge nallaleng, nasubbui limanna gurutta ko serubanna. Gurutta Saada, apa, tappa iyami ro natiro, nitai limanna, makkeda, "Ko engka ciccikku napake, berarti alena." Tuli natiro limanna gurutta, tuli sisenna sillempu, itu menyampaikan langsung, makkeda sillempu i gurutta, naludungngi gurutta Saada ro ciccingnge nalengngi. Nappa napodakka dale ciccimmu, de mu ikhlas malengnga. Napodangngi makkoro. Di situ dia menangis. Tudangi sideppe gurutta, nappa yakkatenni gare uttuna, makkeda aja mu pauwi ya, mate pak ko meko pauwi. Tu gurutta Saada. Jadi ro gurutta okko mui Sengkang mappangajian, tapi okko i Mekka matawafa bersama dengan ini. Magai, walli. Gurutta Saada itu walli. Mo makkokko apa wedding to idi? Nasaba iya ko to mapvideo call. Weddingngi okko Mekka to, tapi okko mokki mai. Cuma bedana video call e nasaba layar HP ka dega kabalna. Pekkui carana nengka gambara, engka sadda, engka tau, tapi degaga nola. Iya banna ro tapake akkaletta, makkeda na layar mi, iya kui bukka ikang, bessi mi laleng. Tapi kenapa bisa ada manusia di situ? Nappai layar e. Na iya tau panrita e, cahayana akorangnge, sikkiri e, salawa e nappunnai. Jadi, ya ku napahang ita ya, Pak, itu ilmu yang anu, tapi saya tidak bongkar yang begitu. Sebab depa ni dapi. Nah, ini nanti peristiwa berkaitan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Kemudian, iyaro nabitta, saya langsung masuk ke intinya aja dan curita sebelumnya. Iyaro nabitta, wettunna melo ipa Isra, ipalaleng dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Iyatu ayat e, Pak, dua mi onrona teppu. Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Nasaba pammulanna mi allalengenna, siba cappa'na allalengeng Isra e nabicara. Padahal iyatu nabitta, Pak, Bu, dena Mekka Masjidil Aqsa, tidak. Jadi Mekka lao Madinah, Madinah lao Bukit Tursina, Bukit Tursina lao Baital Lahmi, Baital Lahmi nappa lao ko Masjidil Aqsa. Jadi tasakamai makkeda iyaro nabitta dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Jadi okki jolo Mekka, nappa ibawa lao Madinah, na jarakna Mekka sibawa Madinah 450 kilo. Nappa Madinah ibawa lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Na iyaro nabitta sebelum ibawa, kalai pue arona, dibelah dadanya. Nappa yala jantunna, naipatamo ko wadah, pi makkedaki di katong. Tapi wadah, nappa wae Samsam yalangi, ada yang mengatakan disiramkan, tapi kemudian mengatakan memang air Samsam ada di situ. Iya ko passarea, saya bedakan, Pak, aja mota salah paham matu. Iya ko passarea, makkeda itu ipaccingiwi atinna Nabitta. Kalau kita di tarekat, itu salah. Itu tidak tepat. Nasaba magai, sepakat tau panrita pahakiki maupun bisa ahli syariat, makkeda iyaro atinna Nabitta dena macarepa. Na iyamitu ibissai ko macarepai. Coba. Jadi, macarepa atinna Nabitta, ade, na dega dosana. Na Nabitta na mapaccing memang, anak-anak mopi na ibalah dadana, kemudian yala atinna laipaccingi memang. Jadi Nabi itu tidak dibersihkan hatinya, jantungnya tidak. Aganna pale, makkedai pattarekae. Wae Samsam yaleng kesempatan gessai jantunna Nabitta. Nasaba air Samsam mau dimuliakan oleh Allah supaya weddingngi mancaji pabbura. Ini kalau di tarekat. Lai balik jolo to, kita balik dulu. Hajar Aswad, katisa to? Hajar Aswad. Ipaddekke ko Ka'bah. Itu batu dari surga. Awalnya mapute. Cuma marepa mi nabau tauwe sehingga dosanya itu lette menjadi resonansi hitam. Tapi iya batue, Pak, Bu, pasangi, dena mungkin nabau tau mattawa, Pak, kene de nengka nabaui Nabitta. No. Jadi Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Seandainya de nengka nabaui Nabitta, degaga tau baui ya Hajar Aswad lettu ya essoe. Kenapa Nabi menciumnya? Apakah batu ini mulia? Tidak. Maka dia tahu panrita, karena batu ini melo lai muliakan sehingga Nabi disuruh menciumnya. Makanya air Samsam karena mau dimuliakan oleh Allah, yalengngi kesempatan gessai atinna Nabitta sehingga dia menjadi obat. Nah, itu yang ko to mabbicara hakikat. Kemudian, saya tidak terlalu anu di situ. Nasaba iya tu ko wae, Pak, liman rupa tu. Wae bosi, wae tasi, air Samsam, dengan air sumur Gars. Kan, cuma ini yang sumur Gars jarang kita ambil. Makanya ko engka dalle tello umrah, aterruki. Kalau di Madinah itu, saya kemarin diinformasikan kalau di Madinah itu sekitar 20 rial, kita naik mobil untuk ke sumur Gars. Iya. Jadi, sumur Gars itu kan sumur yang dipakai memandikan Rasulullah. Waena iya ripake dioi Nabitta. Makanya ko engka kesempatan, cuma itu agak susah. Saya diinformasikan itu kemarin karena katakan bahwa biasa antri orang sampai 3 jam, Ustaz, baru bisa dapat. Ya, ko wae Samsam kan magampang ilolongeng. Tapi yang susah itu air sumur Gars. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate, mappaseng memang, makkeda, "Iya matu, ko pole mate-mateku baja sangadi, ambilkan saya air dari sumur Gars untuk memandikan saya." Mega tu tau biasa keluargana ko mate, wae Samsam nacampurukang, padahal sebenarnya bukan itu. Iya paling makanja tu air sumur Gars. Itu di Madinah. Pasanna metto Nabitta itu. Wasiatnya. Iyanatu wettunna idio Nabitta, menurut riwayat dalam risalah itu, iyaro setiap isiram tubunna Nabitta, iyatu wae sumur Gars itu tidak jatuh ke tanah. Tapi justru lari menre. Jadi, de natabbololokko tanah, lari menre ko langi. Nanti hujan pertama itu setelah Rasulullah wafat, baru air itu turun mengikuti air hujan. Makkeda to panrita pahakikie, iyaro waena wae diona Nabitta, sitetti itu tattale. Nakenro-kenroi mitti, sitetti wae diona Nabitta, pasti ibangun masigi okko tu. De nakama lino ko de natabbangun masigi okko tu. Iyanatu ampai makkeda tomatoatta riolo, tuo basi tu matu masigi e. Karena memang de nakama lino narekko de natatto maneng masigi musalla di tempat tetesan air mandi Rasulullah. Iyanatu ampai masigi e siba musalla e sitembus langsung sibawa Nabitta. Iyanatu barakka'na ko to mabbere jama okko masigi e. Sisala tu. Itu, tapi saya tidak bahas terlalu jauh ke sana. Tapi upasengngi, ya ko engka dalle tamenre melaksanakan ibadah haji atau umrah, tapodangi pembimbitta, kalau ada waktunya nantaraki lokkoro mala, namo sibotolo akko mitala. Talai, karena aga gunana, mega ladde tu. Ya ko engka tau kerasukan, tuli naru'ya tede name paja, suro banni minung, namo siteggo mininung. Makkeda tau panritae, tattunu ya tu jingnge ko watakkalena ko de nassu. Itu air sumur Gars itu. Kemudian, ya ko pole mate-mateta baja sangadie, iyaro tacampurukang sibawa wae diota. Insya Allah barakka loppo itu. Karena itu air mandinya Rasulullah. Itu jarang orang punya itu, Pak. Karena orang Indonesia jarang ke situ, hanya orang Yaman. Itu. Tapi marejji yala nasaba podang ero makkeda saya antri Ustaz itu hampir 3 jam baru bisa tembus mengambil. Apa idi tau Indonesia kan de' nirisseng ero. Jarang orang tahu itu, Pak. Itu air sumur Gars. Itu luar biasa barakka'na itu. Jadi saya itu bersyukur, Bu, karena bisa dapat. Tapi saya tidak berangkat ke sana tapi dapat. Karena ada jamaah yang ambil tapi de' nissengi. Kada aga gunana. Setelah saya bahas, napodangnga makkeda, "Weh, engka wala ya Ustaz, kami ero ko bola utaro tellu botolo, desa kadai goreng." Ma, baru saya kasih tahu. Tapi pada makkeda, "De', elenga si botolo." Saya dapat itu. Itu saya selalu berdoa itu dulu. "Ya Allah, mudah-mudahan saya bisa dapat air sumur Gars." Ternyata alhamdulillah bisa dapat. Itu barakka loppo itu, Pak, Bu. Keluargata mate tacampur wae diona. Itu barakka pole Nabitta itu. Itu sebenarnya. Cuma susah. Jadi, tapi jangan paksakan. Bagi yang mampu ya silakan ambil. Kemudian, iyaro Nabitta, jadi saya mengatakan tadi, de'na macarepa atinna Nabitta. Tapi aga pale, air Zamzam mau dimuliakan. Iyanatu ampai sitongenna, iyaro air Zamzam mabbarakka nasaba pura nagessa langsung atinna Nabitta. Iyanatu ampai ko ninung ite mancaji pabbura aja giniakeng. Kemudian itu juga bisa untuk messo tu tae ko ninung air Zamzam. Kenyang. Itu ya. Ko engka manu malasa-lasa naseddiniakeng itu jadi obat. Iya. Kemudian ibawai Nabitta dampingi oleh malaika e lokko Madinah. Di Madinah itu suruh massempajang. Pura massempajang Nabitta dua rakaat, makkutanai, "Onrong aga Jibril e?" Nappai makkutana, pura meni najama sempajang, nappa makkutana, "Onrong aga Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Iyana Madinah Muhammad e." "Okko ko matu mallekke dapurengngi." Jadi Nabi itu sudah tahu tempat hijrahnya. Pura iyaro, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Na makkeda malaikat Jibril, "Sempajang ko Muhammad." Massempajang Nabitta dua rakang. Selesai massempajang makkutanai, "Onrong aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa tarima wahyu. Okko toni sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Kemudian selesai okkoro, laipalliweng sisengngi Nabitta ke sebelah selatan Masjidil Aqsa. Sekitar 15 kilo itu ke sebelah selatan. Lebih 1000 kilo dari Mekkah. Laibawa lokkoro, nappa isuro massempajang okko Baitul Lahmi. Makkedaki di Betlehem. Pura massempajang Nabitta dua rakaat makkutanai, makkeda, "Onrong aga ya Jibril? Magi wassempajang okko?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan." Onronna Nabi Isa jaji. Pura maniaro, nappa ibawa lokko Masjidil Aqsa di Palestina. Nappa Nabitta isuro mancaji imang, 25 nabi dan rasul itu menjadi makmum di belakangnya. Okkoni mancaji isyarat, makkeda Nabitta itu adalah imamnya para nabi dan rasul. Tapi iyatona mancaji penjelasan, Pak. Makkeda sempajang aga asenna najama Nabitta, na depa napole mammeraja. Coba. Toh? Di sini kan banyak orang mengatakan, "Pole mani mammeraja Nabitta, nappa ke sempajang." Itu keliru betul itu. Jadi keliru betul itu. Kan mega makkeda, "Iya mana nengka parenta sempajang, pole mani mammeraja." Dan de, nakko maupi Madinah massempajang Nabitta. Bukit Tursina massempajang. Okko Baitul Lahmi massempajang. Mancaji malalo ko Masjidil Aqsa. Nappa tabukkai gare Korangnge, ko to mabbicara dalele, ko makkedaki, apakah sejarah itu betul? Kita buka dalil. Nabi Zakaria kan massempajang. Maryam massempajang ki laleng mihrabna. Nabi Isa ketika dia ditanya, mengatakan, "Saya diutus untuk memerintahkan salat dan zakat." Jadi, iyatu sempajangnge, Pak, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kamaki Nabitta manengka nappa ke sempajang, de. Engka memang nasempajang, nappai pammeraja Nabitta. Apa sininna Nabi massempajang maneng. Coba kade. "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbah, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Makanya di situ, "Wa huwa qaimun yusalli." Mattangangngi tettong massempajang fil mihrab, okki lalenna mihrab e. Naillau doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga paddoangenna? "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Engka hakikat ko, Pak Bu. Di sini kesalahan kita banyak. Purapi massempajang nappa millau doang. Itu keliru betul. Iyako sempajangnge de tapancaji paddoangengngi, rogiki. Kembali kita ingatkan yang jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. De nasalah, tapi rogiki. Nasaba iyaro nabitta kan millaui. Talengnga pakkakkasa, iya weddingnge sipabbicara langsungnga sibawa idi Puang, napake ummakku, de napake perantara malaeka. Iya ko engka nabutuhka de nattajeng, langsung idi newa sipabbicara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, walekko Muhammad. Iyanatu ampai sempajangnge de niantara. Tapi yolli langsung. Makanya haji ka ya parentami. Parentami, sakka ya parentami. Ya, magi sempajang ini jampu, nasaba memang tidak pakai perantara malaikat. Iyanatu ampai ko to melo millau donna de napake perantara, idi sibawa Puangnge, atae na puanna sempajang. Makanya satu-satunya ibadah de naweddingi campuru sempajang to. Apa ena sempajang te de nawedding manontong. Ya ko mappuasa na mau manontong sipolosso de to nabatal puasana. Makiro. Iya ko massempajangi de na cocok. Menreki melaksanakan ibadah haji to manre manenna manontong mata mappoto de. Nama digaga tapi assempajanni gare tappoto. Jadi masalah to. Magai nasaba memang satu-satunya ibadah yang tidak bisa bercampur nasaba tania urusan lino. Bettuanganna tania urusan ham, idi memang tosi bapuangnge. Ah, iyanatu nampai magai nasaba iyaro malaika e kan punna tugas. Masing-masing malaika punna tugas, engka malaika jaga esso, engka malaika jaga wenni, engka malaika manopang aras, engka malaika yaseng sabania, engka malaikat millau doangengngi tauwe tau massidakkae, engka malaika khusus yang turun mencatat, engka catat deceng, engka catat ijae, engka muddu nyawa, engka mana tugasna malaika e. Tapi engka malaika tugasna malaporo kebaikan setiap satu pekan. Esso Kamisi. Iyana Kamisi malaporo si. Jadi sininna paddoangengnge ibadah ipigau tassiddi tau, Pak, nacata maneng malaika e. Kamisi pinenre laporo. Mappammulani ko Jumasi, mappammulani macata. Kamisi pasinenre malaporo, pada di ko sikola makkeda laporan bulanan. Itu. Naiya natu ampai ko to millau doang, isaliwenna sempajangnge, nacatami malaika itu, de nalaporoi. Kamisi pinalaporo. Tapahani ya? Iya ko maccanringi lakkaita saha. Mesa botting ko rabai na depa nilaporo. Atau engka masalah ihadapi, meloki. Makanya semua perbuatan di dunia ini yang berkaitan dengan langkah-langkah dan ketetapan, pasti engka sempajanna, Pak. Meloki jokka, makanya sempajang sunat musafir. Nangka mo doa musafir, magi de dibaca bismillahi tawakkaltu alallahi. Nasimpel ladde tu paddoangenna. Tapi iya ko sosinitta jokka na arabata rewa, na depa tu nilaporo, mongka na rewa. Kan begitu. Makanya kenapa sholat ini penting? Karena ini menelpon langsung kepada Allah. Jadi iya tu sempajangnge talipong. Iya ko to mattalipong na to millau, aja ni tutu talipongnge nappaki millau. Tapahani ga? Makanya bere selleng itu lokko Puang Allah Ta'ala, iyanatu kan takbiratul ihram. Aja nallesse, sioloang memekko, pada ko to pusing siruntu Pak Bupati. Aja mo ngolo monri, "Assalamualaikum Pak Bupati." Wah, macam itu. Makanya ulama kita mengatakan, de nawedding lesa paringerrangnge lesse, narekko okki takbiratul ihram. Makanya bukan takbiratul ula, maka de takbiratul ihram. Harangi ngerra sewa-sewae salainna Puang Allah Ta'ala. Okki ripasisumpu paringerrangnge nappa ibuang katabbere. Makkeda, kega yaseng maringerrang? Yasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Tapahani? Iya ko engkai, de'i. Iya ko de'i, engkai. Alena, iya mato. Iya ko de'i, degagai. Iya ko engkaki, de'i. Iya ko de'i, engkaki. Tapahamo? De napahangi. Lau bahasa kasederhanai. Coba gere, makkedaka onna, yasengnge paringerrang, iya ko dena to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, dena mungkin engka sewa-sewa tingerrang. Tapi iya ko tingerrangi sandalata, dena mungkin tingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de. Iya ko engkai Puangnge, teddengi leangnge. Iya ko de'i Puangnge, engkai leangnge. Iyanatu makkeda engkai na de, de'i nengka. Ko bicara tareka ero, tapi mega tu patareka biasa dena mega jelaskan makkeda bammi, iya ko depa mupahang yang kana dena aide. Itu jadi masalah. Sebab baca pawi tapi dena pahang. Kemudian, engka tokko parellu pasengengi cedde tentang takbiratul ihram. Iyanatu ampai tau panritae, kita di Ahlus Sunnah kebanyakan memakai itu, tapi tidak masalah yang lain. Cuma saya kasih salah satu yang dari dipakai. Aga, makkoe. Kako yakka i limae. Kega wettu na to mappangolo. Iya. Kega wettu na to mappangolo kira-kira? Atau memang sempajang kega wettu? Pak, iyatu dega cau rejjing imangnge, apa alena sapiri. Iya. Makanja pitu danna lurengnge nappi palari oto, aja nangka mau pattettong. Depa nanappai malalang okko lorongnge palari ni buat tudang tu. Makanya timangnge mangolo monri, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah," sure parapai sapna. Sari sap yang kosong, makanja pi jijina tauwe, nappa mangolo yolo katabbere. Nasaba, iyako depa na makanja tudanna lurengnge nalari oto, maggalere tu. Iyana rajinna jamanna imangnge. Kapo tu ima de najampangi, nasa iko matoa tu. Itu, jadi. Itu. Iya tona tu ampai imangnge, de nawedding sembarang laleng nola. Aja nakkeda lalenna makmung yola, masalah tu. Makanya tu panrita, maje nengka imang. Iya ko sapiri engka mato tu pintunna. Aja na pintunna panumpangnge mula, luppa ko tu la yolo, nappa mudapi kaderamu. Kamakiro. Jadi iya ko sapiri tu engka pintunna. Aja tolai pintunna makmungnge ko imakki. Ya, kata kalalu imang pintunna makkunrai nola tama. Awe, rocak paga. Magai, makkeda tau panrita, iya ko cia ko tagganggu, namo maga tanrena paringerranna makmungnge, namo maga tanrena kehusyuanna makmungnge, de naganggu ko. Nasaba liangngi salurammu iko. Kapang namati listrik e to. Iya ko iya mato kabal napake makmungnge, iya mato kabal ipake. Iya namatanre kehusyuanna makmungnge, de nulle patterui bacana imang itu. Okkoni tu namega kajeppu-jeppu, wawajana, wawajana, do, do. Lah, aga ji wala. Iya, de nulle patterui nasaba magai, icau'i. Makanya to panrita pappadai narekko pembatas listrik, MCB, iya ko serara tuna MCB e, nasisebbu ballongnge, iya nipatuo ballongnge pasti seppa. Nasaba yase'i ballongnge naiya kekuatanna. Jadi, iyako yase'i kehusyuanna makmungnge na imangnge, lesse'i cedde imangnge, tette de nulle pasan lanjutkangngi bacana. Nasaba icau'i. Iyanatu nakkeda tu imangnge lalu khusus. Makanya itu pintunna imangnge iyatu yolo sampinna pintu mihrab nola tama. De to ga imang okko di. Iya. Aja ta sembarang mancaji imang. Saya itu ndak berani jadi imam, Pak. Di pondok saja ndak berani. Memang itu imangnya, Pak, berat. Makkeda guru teppa muakkatenni ko imakku. Nomor siddi, lalemmu mola, nak. Aja na lalenna makmungnge. Yang kedua, aja massempajang sunna ko masigi e. Ko bola massempajang sunna. Kega bolana imangnge, tania iyaro bola nonroi matinro. Tapi itu samping kiri atau samping kanan mihrabnya. Ya, jokko kuro massempajang sunna ilaleng, kama pi pabbangnge napaki tama konrotta. Puraki doa bersama kembali di situ sholat sunnah. Makkeda gurutta, ya, ko mulle pannennungengngi, nak, namo 3 taung, de mumate ko de musiruntu nabitta. Itu barakkana. Yang ketiga, idi imangnge, aja tabbicara konrotta mancaji imang. Ya, ko engka tau mewaki ada, salaiwi tonrongnge nappa ko mabbicara. Nasaba itu yang mihrab, itu yang tembus. Sebab itu onronna imangnge, de to makkeda masigi, makkedami mihrab. Iyanatu ampai mihrab e tempat komunikasi langsung. Ya, dena sembarang. Mega apa imang tu ma-HP okko onronna mancaji imang. Makanya masjid-masjid khusus itu de nengka niruntu imanna tu lalo pole monri. Di biasa tu ko imam-imam khusus itu, barakka mette tu, Pak. Itu ndak mudah. Berat. Tapi aja na bahas maneng iyaro, Pak. Ya, ku bahas matu na de kami mancaji imang. Iya. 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 Makanya itu makkeda ko pattareka itu 21, engka to makkeda 27 pakkutana lokko imangnge. Niga imanna imangnge, kenri marimang imangnge, niga napangolo ri tama pangolona, itu makkeda dibahas. Niga imanna imangnge kan Al-Qur'anu imami, Korangnge imanna. Kega iyaro Korangnge alif lam mim, tellu hurupu. Alif lam mim. Puang Allah Ta'ala, malaika'na siba nabitta. Iyanatu makkeda iya ko mupajjulekke aja taummu, bere sellengi nabitta. Mupajjulekke aja biomu, bere sellengi malaikat Jibril. Muattettuangi pakkitamu aja muakkai menre. Iya ko de nabettu atimmu matanra matotu. Metto ko tu ilalang, nappa mupammulai katabbere. Namo majjulekke ko ise'na sujjadangnge tu, bere selleng itu. Nah, itu. Tapi ya, ku ibahas si matteru ya, romega di mapeddi ulu. Lebih miko de dibahas. Atau, iya, aja no bahas lah deh. Kemudian, iya, ridi ko to mabbua katabbere kan begitu. Takbiran itu kan begitu. Jadi kadangkala makkoe, Allah, kai pake Allah. Kai kata pake di. Kan engka makkai menre. Allahu Akbar. Engka to tu malampe, Allahu Akbar. Make tamalaleng. Kalau saya jangan. Apa, iya ko to mabbicara syariatna, iya ko mappettu, iya bahaya. Malliwengi bahaya to. Tapi iya ko meki magampang kan engka iya dua jari. Engka istilahnya di Ogi e kan dua temmassarang, tellu tamallai sato. Kega na masuk iyaro. Indo limae, maccicingnge, anak limae, tellu temmassarang. Tellu tamalesang. Pajjello'i sibadatu limae, dua tamasarang. Makanya, yako majjello'i tauwe, indo limae na pajjello'e, dua tamasarang. Iya telluewe tamalesang. Makanya itu ko to katabbere, iya dua jari tapatadangi okkoe. Iya duae, tapallempu iya duaewe. Jadi aja takkatenniangngi makkoe, pallempu iye. Iya telluewe siruntu matui padanna, iya duaewe tapatadangi okkoe. Tapi silempu tu okkoe. Adda'ewe. Iyanaro narekko lai tenre iyatu, illauni okko Puang Allah Ta'ala, kan okkiro monro atiro. Illauwi supaya de naleppe. Aja tasalaika Puang. Jadi, iyattokangngi ati iyatu, nisingkerru okkoe. Iredde'i. Insya Allah de naleppe iyatu. Itu. Makanya kita pakai itu, Pak. Tatessi gare ko mani. Cuma dua tu versi, kega meta pake. Iya ga mangoloe atau iya itae. Kan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Sompai Puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, ya ko de mullei. Pekoni ko de nrulle, makkedai, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. Jadi, iyako to massempajang, iyako de tulle menre'e, iyaki banni makkeda naitaka, pada ko engka CCTV. Makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju, naitaka tudang, itu yang paling gampang. Apa iyako meki menre de, makkareso tongengngi. Pak nape malalang? Allah. Ga, iyana marukka nana liwa caina. Seppa ganggu-ganggu de nrulle makanja khusyuk, padahal namo de namarukka tadi tu na khusyuk. Begitu. Masa massempajang ko nana-nana mengerang. Jadi masalah to. Iya. Napa nacai rita kelalen marukka? Iko masalah, Pak, mana kero mengerang. Jadi makkeda pekko pale, pake iyaro makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. An ta'budallah ka'annaka tarahu, sompai Puammu kasiwiangngi pada ko muitai. Iyako de mulle iyaro, kan Nabitta mato makkeda, "Fa illam takun tarahu," iyako de mulle iyaro yakin makkeda sisumpu makoro, "fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka Puakku. Iyanatu nakkeda, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkai sibawai ko kenro-kenro ko monro, nappa makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puammu lebbi macawe inaiya ura allommu. Selesai. De nakkeda ura allongnge magi, iyako ura allongnge mabela mopa. Iyako Puangnge de, nasaba dia wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyaki bani makkeda naitaka roko, berbisik-bisik, "Subhana rabbiyal azim." Nangkalingaka Puang Allah Ta'ala, Mas. Iyanaro tapake, maka nyameng. Dah, aja nana iyaro menre maka manappai malala lokko langit ketujuh. Allah. Oh, de gaga, mabbaca Fatihah ni tuli kau pisilaga. Allah. Dia namanya lettu. Ya kan begitu? Pakai yang paling mudah. Iya. Jadi saya ini, Pak, bahasakan paling mudah. Saya tidak pakai bahasa tarekat murni. Ya, ko pattarekat murni itu sileangan. Makkeda pasipessai duae nappasa, musingkerrui ri tellu akkatenniangeng, aja musilappessa ri laleng paringerrang, nasaba magai, lapalengnge matteppu, atie mappasisumpung, peneddingnge mappahadere. Marejjini ko melo ibasakang. Itu? Iya. Iya ko mubaca bismillahi, aja nalapalengngi muingerrang. Apa ko lapaleng muingerrang, lapaleng musompa. Magai, ingerrangi niga mappunnaiwi bismillah. Iyanatu nakkeda angaji ko, ko melo ko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Mangkalinga bicarana Puang Allah Ta'ala. Assempajakko narekko melo ko sisumpung langsung, tapakkoro ko, ko melo ko mappahadere. Makanya sempajangnge tu tellu, naleppakangngi lilla nasaba lapaleng, nattokangngi ati nasaba paringerrang, natettongangngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Jadi baca, paringerrang, sibawa kedo, nappa yaseng sempajang. Iyako bacami bawang, maka de te sikkiri. Iyako paringerrang bawang, maka de te tapakkoro. Iyako suju roko bawang, maka de te gerak badang. Itu. Jaji aja takkeda iya sempajakku cicca cuku, cicca cega na selesai. Tania sempajangnge tu tapakkoromi. Tapakkoro. Tapi iyako mabbacami bawang de takedo, sikkiri asenna. Tapi iyako sujumi rokomi degai baca, tau olahraga mi iyatu. Iya makkiro. Ah, iyana tellue aga-aga melo mane pasisumpung. Pekko carae mappasisumpung? Paringerrangnge pekkoi. Lapalengnge pekkoi. Garakangnge pekkoi. Wah, iyanatu nakkeda Imam Syafi'i, aja muroko ko deni paroko ko, aja mutokko ko deni patokko ko, aja musuju ko deni pasuju ko. Kenro ko suju, aja muko lino. Suju ko riolona musujuki. Wah, itu yang berat. Kalau kita mau anukan. Tapi saya bahasakan sederhana saja begini. Iyaro sempajangnge kan lapaleng. Bahasanya begini. Kalau kita bahasa ilmiahkan ya, istilahnya saya bahasa ilmiahkan. Latu tette siaga maccarama, Kak? Wih, tette 10 nih. Mini sijangnge, jolo-jolo. Iya. Makie. Iya ko biasa ki lo luar negeri to. Okko na HP ta ko massimpang nomoroki. Iya tu Telkomsel 081. Misalnya, pada HP ku misalnya 081354. Tapi iya ko tokko Malaysia atau ko ki Singapura tidak bisa dipakai 081. Harus +62. Ndak bisa pakai kosong. Artinya, ini frekuensi harus disamakan dulu, baru bisa connect. Ya ku Indonesia 081, sesama bisa sambung. Tapi ya ko ku luar negeri tidak bisa pakai, langsung harus +62. Itu merubah frekuensi. Makko matitu ko to memang sempajang. Ya ko meki siruntu, tarubai frekuensita. Aja na Yusuf massempajang, niga pale? Ahmad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Kada kega yaseng Ahmad? Alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Kan lapalang iyaro. Makanya ko to tattobu aja ni parangka ajewe. Nasaba iyatu alifu e mallempu. Iya ko massu aje lao saliweng, tania alifu iyatu. Nomoro aruami. Kan nomoro arua cukup makko to. Iye, jadi aja tapassu ladde ajeta. Makanya itu sebenarnya kaki selurus dengan bahu turun. Aja tosi taparapai. Iye, jadi iyatu alif e, makanya itu huruf alif begini sedikit. Makanya itu ko to tettong ipancaji alifu iya lewe. Iya ko to roko ipancaji huruf hai. Iya ko to suju ipancaji huruf mim i. Iya ko to tudang ipancaji huruf dal i. Makanya aja takkai ulutta ko to mattahayya. Ko to duduk di antara dua sujud. Ipacondongi cedde ulue na bentuk huruf dal. Sujuki aja na tabbukka lima lo segi ko makkoi. Tania tu mim, rokoki makkotoro. Jadi alif, ha, mim, dal, makkedai Ahmad. Iya ko lapalanna watakkalena tu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Nasaba ulunna mim, arona hurufu ha, pinggulna huruf mim, ajena hurufu dal, makkedai tulisanna Muhammad. Alhamdulillah, tabarakallah. Biar durasi tidak terlalu panjang, jadi kita bagi video ini menjadi dua bagian. Masya Allah, ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video ini, dan ada banyak hikmah yang bisa kita petik, ada banyak amalan yang bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya untuk diri saya sendiri dan keluarga. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Dan semoga berkah untuk kita semua. Sampai jumpa di video selanjutnya. Nantikan video bagian keduanya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.